Нисәй матур килде быел яздар. Нисә елдар күңелемдә яткан бызар, кардар иренелә бетте. Күңелемдән яйгыр гудылды, күккә менде, урап төште. Кагылды да сак-сак таударга, таралып китте әллә кайларга. Яйгырымды иңдәремә алып, хисем тулы силәктәрем афып. Илтәм әле иңә, кабул итәң генә, кабул итсен. Мөхәббәт ул, яшьлегемә кайту, күзләремдән нурдар бөркелү, хатта һулышларым кайнарлатып, йөрәгемдән ялкын эркелү. Бына шундай хисле шигырьләр дияда безнең актрисабыз бүгенге юбиляр. Әйе, күңеле тулы моң булгас, нисек улар шигырь юлдарына күсмәһен. Гомумән шигъри күңелле актрисалар, иҗатка мөкиббән киткән театр әһелдәре олы хөрмәткә, ихтирамга лаек. Бүген сәхнәбез түрендә тап шундай илаһи шәхес, матур хатын-кыз, гүзәл актриса. Сәхнәдә Башкортстандың халык артисткаһы Рәмзия Хисамова каршылайбыз достар. Алкышларны йәлләмәйбез. Рәхмәт. Хәерле кис тагыла бер тапкыр. Безнең кадерле, йөкле, бuna урысча әйткәндә желанный тамашачыларыбыз. Без һеҙҙеҙ нишләр инек? Рәхмәт һеҙгә. Мин һеҙҙе бүген шундай матур кисәне тагыла матурлап килгәнегеҙ өсөн бик куандым, бик шатмын. Рәмзия Исламны, бүген һеҙҙең көнөгөҙ, бүген һеҙҙең һәм беҙҙең байрамыбыҙ. Рәхим итегеҙ. Был алҡыштар һеҙҙең өсөн. Тағла берҙе юбилярҙы тәбрикләп, һеҙҙең өсөн ҡәҙерле юбиляр һәм һеҙҙең өсөн ҡәҙерле тамашасылар сәхнәбеҙ түрендә Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Алһыу Бәхтиева йырлай.
Бахтиева. Башлыгы Ирек Ишмөхәмәт улы Ялалов исеменән, барса өфлеләр исеменән, ысын күңелдән котлайбыз. Һеҙҙең оло талантығыҙ алдында баш иябеҙ. Баш ҡала халҡы һеҙҙе ныҡ ярата, ныҡ хөрмәт итә. Һеҙҙең халыҡсан сағыу образдарығыҙ аша беҙ халҡыбыҙҙың тыйнаҡлык, баҫалҡылылыҡ, юғары әҙәп кеүек рухи ҡиммәттәрен күңелебеҙгә һеңдерәбеҙ. Һеҙ иҫ киткес, нескә күңелле, матур шағирә. Бөгөн һеҙҙең коллегаларығыҙ һеҙҙең ошо шиғырҙарығыҙҙы беҙгә лә уҡып ишеттереү менән беҙ бәхетлебеҙ. Һәм тағы ла һеҙ иҫ киткес, матур, нәзәкәтле, мөләйем ханымдарыбыҙҙың береһе. Һәм тағы ла баш ҡала халҡы шуның менән хаҡлы ғорурлана. Рәмзиә апайҙың һәм Илшат ағайҙың матур ғаиләһендә беҙҙең Өфөнөң ғорурлығы, Өфөлә тыуып үҫкән шәхестәр Айсуаҡ Имағолов, Айһылыу Имағолова тәрбиәләнгән. Рәхмәт бик ҙур. Бына ошо ҡотлау адресында беҙҙең барса матур теләктәр яҙылған. Һеҙ уны өйгә ҡайтҡас иркенләп үҙегеҙ уҡып ишеттерерһегеҙ, уҡырһығыҙ. Һәм тағы ла миңә бер бик почетлы миссия йөкмәтелде һеҙгә. Киров районы хакимиәтенең почет грамотаһы тапшырыла. Күп йылдар дауамындағы фидакәр хеҙмәтегеҙ, юғары һөнәри оҫталығыҙ һәм район тормошонда әүҙем ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Рәмзиә апай, ҡәҙерле Рәмзиә апай, минең өсөн иң ҡәҙерле кешеләрҙең береһе. Ни өсөн? Сөнки беҙ икебеҙ ҙә 3 йылғаны һыулаған Дыуан районының Иҫке Хәлил ауылында тыуып үҫкәнбеҙ. Беҙ икебеҙ ҙә бер урамда йәшәгәнбеҙ. Беҙ икебеҙ ҙә уҡытыусылар ғаиләһенән. Һәм беҙҙең атай-әсәйҙәребеҙ ғүмер буйы бер-береһен иҫләп, ғүмер буйы бер-береһенә сәләмдәр ебәреп һеҙ ауылдан күсеп киткәс тә бер-береһен һағынышып йәшәнеләр. Һәм бөгөн шағирә булараҡ һеҙҙе ҡотлар өсөн яҙған шиғырым, әгәр ҙә һеҙҙе бала сағағыҙға Иҫке Хәлил ауылына алып ҡайта алһа, мин бик шат булыр инем. Төштәреңә инәлер ул. Әй шиҙәле һәм тәндәк, сәстәреңдә алһыу таҫма, өҫтөңдә ситса күлдәк. Көнө-төнө китап, дәфтәр, яҙмалар сыбар-сыбар. Уҡытыусы балалары, ҡайҙа һеҙгә иғтибар? Ҡалдырырға кеше юҡ тип, йоҙаҡлап та китәләр. Бик тиҙ генә ҡайта алмай, оҙаҡлап та китәләр. Мәктәп эштәрен ташламаҫ, нигеҙен ер упһала. Ә ҡыҙҙары һис бошонмай, концерт ҡуя тупһала. Бары тәндәк ишетә лә, һиҙә бары шиҙәле. Ошо ҡыҙсыҡ үҫеп еткәс, булыр сәхнә биҙәге. Туған нигеҙ юҡ та инде. Юлдарың китте йыраҡ. Тик ауылға берҙән бер көн
Ошо кыз кайтыр хымак. Көят ханың булып түгел, дәрәҗәле, билдәле. Ундайдарда әллән ишләп, танымай ул ширәле. Бәпкә үләндәре буйлап, ялан аяк, ялан баш, тупһала, концерт куерга. Кайт әле бер авылдаш, кайт әле бер авылдаш. Рәхмәт һеҙгә. Зур рәхмәт һеҙҙәргә. Ихлас һүҙҙәрегеҙ өсөн зур рәхмәт. Сәхнәдә Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Гөлфиә Рафикова. Туған бишек, киң дөньяға ишек тидәр. Рәмзия Хисамованың туған яғынан ҡунаҡтар килгән. Тәүҙә кемдәрҙе саҡырабыҙ һуң? Нисегенде кемдәрҙе? Рәмзия Хисамова Дыуан районында тыуған, Ҡыйғы районында уның бала сағы үткән. Шуға күрә 2 районға ла ул тыуған тип әйтергә мөмкин. Улай булғас, 2 райондан да саҡындар. Ҡыйғылар. Ҡыйғы районы хакимияты башлығы Шамил Радиф улы Мөхәмәдиновты һәм Абзай ауылы хакимияты башлығы Закирьян Ғалимиян улы Камаловты, Дыуандардан инде Дыуан районы хакимияты башлығы урынбасары Альберт Риф улы Кидья Булатовты, Иҫке Хәлил ауылы мәдәниәт йорты етәксеһе Мәрфуға Дамир ҡыҙы Шутованы һәм
Барыгызла сахнабыдын турына сахнабыдын. Рәхмәт егет. Хөрмәтле, карале. Күйргәз районы вәкилләрендә сакрайык инде. Рәмзия Хисамова килен булып төшкән ердән дә килгән кунактар. Күйргәз мәдәният бүлеге начальнигы Әлфия Наил кызы Бахитова һәм мәгариф бүлеге начальнигы урынбасары Ләйсән Хәсән кызы Аднабаева. Рәхмәт егет. Бүгенге күркәм юбилейга тагыла ямь өстәгедәле хөрмәтле кунактар. Эшләй, әйдәгез. Хөрмәтле Рәмзия апа, сезне бүгенге матур бәйрәм, күркәм юбилейгыз белән, сын күңелдән бөтен кыйгы халкы исеменнән сезне тәбриклибез. Без кыйгылар шундый билдәле якташыбыз булганы менән бик горурланабыз, хөрмәт итәбез. Сез башкарган һәр ролегыз өчен кабатланмас бизәкләр табасыз. Уны үзегезнең күп еллык сәхнә тәҗрибәсе, искиткеч талантыгыз белән баетасыз. Сезгә сын күңелдән кырыстай ныклы саулык, ак бәхетләр, иҗади уңышы, алдагы көндә матур яңа рольләр телибез, озын гомер һәм тормыш иминлеге телибез сезгә. Рәхмәт сезгә зур итеп. Менә монда сезгә матур сүзләр яздык. Кайткач үзегез укырсыз, бер бәләкәй генә монда бүләге дә бар. Зур рәхмәт. Хәерле кис, хөрмәтле юбилярыбыз. Кыскасы гына менә шул хатты укып сыгырга рөхсәт итәгез. Хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, Дуан районы хакимияте башлыгы исеменнән һеҙҙе юбилейгыз менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һеҙҙең ижадыгыз менән көсле рухлы, олы йөрәкле, эшкә сапсан булуыгыз менән без һокланабыз. Һеҙгә ижад комары тагыла яңы дәрт илһам килтерһен. Тауган Иске Хәлил ауылы Дуан районы ныклы терәк булып, ижад сәмдәрен куәһен үстерһен. Яңынан яңы асыштар, ижади бейеклектәр, тамашачыларның көсле алкышларын теләйбез һеҙгә. Олы хөрмәт менән Башкортостан Республикаһы Дуан районы муниципаль районы хакимият башлыгы Фаил Мөхәммәдиев. Юбилей менән. Зур рәхмәт. Шулык бездән дә тагын бәләкәй генә хат. Шунда хал бирәм. Әйдәгез. Хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, рөхсәт итегез һеҙҙе ысын күңелдән Иске Хәлил ауылы һәм мәдәниәт бүлеге исеменән ошо матур юбилейгез менән котларга. Һеҙгә таҙалык, һаулык, оҙон ғүмер, алдағы тормошығыҙҙа тағыла матур үрҙәр яулап, беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы һәм ауылдаштарығыҙҙы матур итеп ҡыуандырып йәшәргә яҙһын һеҙгә. Айырмаһын Хоҙай һеҙҙе икмәк һыуҙан, ерем биргән изге бүләктән, урмандарҙан, ҡырҙарҙан, далаларҙан, һайрап та торған ҡоштарҙан. Айырмаһын Хоҙай һеҙҙе балаларҙан, туғандарҙан, дуҫ-иштәрҙән, бойҙай тулҡынланған далаларҙан, сылтырап та аҡҡан инештән. Ғүмерегеҙ оҙон булһын, үҙегеҙ һау, таҙа булығыҙ. Кадерле Рәмзия апай, һеҙҙе Абзай ауылы хакимияте исеменән, Абзай ауылы халҡы исеменән, ошо күркәм юбилейгеҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Абзай ауылының, Абзай урта мәктәбенең усағынан сыҡҡан осҡондан ошондай йондоҙҙар беҙҙең барлығына ғорурланабыҙ. Сәнғәт өлкәһендә һеҙгә киләсәктә ҙур һаулыҡ, таҙалыҡ, бәхет теләйбеҙ. Ижади уңыштар, шул беҙҙең теләктәр. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, хәйерле кис, хөрмәтле
милләттәштәр, тугандар, өфөлләр. Мин бик шатмын бүгенге менә ошо очрашуда һезнең мәйтен һау күркәм залда очрашуыма. Һәм рөхсәт итегез Көйргәзе яктарынан, Көйргәзе халкынан һезгә кайнар сәламнарымды җиткерергә. Шулай ук Көйргәзе хакимияте башлыгы Әхәт Явдат улы Котлы-Әхмәтов исеменнән дә һезгә зур сәламнарымды алып килеп җиткердем. Рәмзия апай, без һезнең белән бик хокланабыз. Һез безнең Көйргәзе районы килене буларак без һезне бик яратабыз. Һезнең иҗадыгызга без гашыйкбыз. Һәм менә бүгенге генә Сара, менә шу минең әйткән һүзләремә исбат булып торалар дип. Чөнки һез безнең башкорт сәнгатенең сагу йындызы, һез тудырган образдар тамашачыларның күңелләренә барып кереп, уларның мәңгелеккә йөрәк түрдәрендә урын яулагандыр дип ышанам. Һезгә алдагы елларда ла менә шу залдар тулып, һезнең һөюсе, һезнең тамашачыларыгыз кул сабыштары узак елларга булган ине. Һезгә исәнлек, һаулык, гаилә именлеге, һез бәхетлеләсәй, һез гомумән бәхетле кешегез. Һез бөек безнең өчен актриса. Рәхмәт һезгә. Хәзер инде рөхсәт итегез кыскасы гына Әхәт Явдат улы үзе килә алманы һәм уның котлау хатын укып ишеттерергә. Рәмзия Ислам кызы, без бүгенге шу залда утырыбызга шул тиклем шатбыз, ерак араларда якын итеп, куана ысып килеп еттек һәм үкенескә каршы Люция Талгатовна үзе килә алманы, үзенең күп сәламнарын, котлауларын безнең аша yetkерде. Әлбиттә, һәм Әхәт Явдат улы котлау хаты язып җибәрде. Хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, Көйргәзе районы муниципаль район хакимияте исеменнән һезне күркәм юбилейгыз менән кайнар котлайым. Һезнең иҗат юлыгыз актерлык осталыгына һәм милли мәдәнияттең бай традицияларына тогрылыктың сагу мисалы. Ярты буатка якын тормышыгыз менән бәйле Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры сәхнәһендә матур юбилейгызны каршы алуыгыз аеруча куандыра. Күп титтә елдар һез тамашачыларны, талантыгызны ихтирам итүчеләрне күп яклы осталыгыгыз менән шатландыраһыгыз. Үзенчәлекле актерлык халаты, күңел ихласлыгы һезгә уңыш һәм тамашачыларның ихлас һөюен алып килде. Һәр ролегездә тәэсирлеге һәм психологизмы яшь актердар өчен өлге булып тора. Һез күп милләтле республика мәдәниятенең казанышы булган, тиктәнән ашу кабатланмас һәм онытылмас сәхнә образы тудырдыгыз. Тамашасы һәм ролегезне үз итеп ихлас яратып кабул итә тамашачылар. Башкортстан Республикаһының халык артисты һәм БССРның атказанган артисты дигән югары исемдәр емешле иҗадыгызның хезмәттәһе, намуслы хезмәт юлыгызның югары баһаһы. Киләсәктә лә репертуарыгызда милли сәнгать өлгеләре менән байытып, республикабызның мәдәнияте үсешенә тос өлеш индерерһегез дип ышанабыз. Байрамыгыз менән тәбрикләп, һезгә ныклы һаулык, гаилә бәхете, рух ныклыгы, шатлык каваныстарга бай, якты көндәр, яңнан яңа иҗади үрдәр һәм уңыштар теләйм. Әхәт Явдат улы. Зур рәхмәт һезгә йылы күздәрегез өчен, матур күздәрегез өчен, безнең Рәмзиябезне шул тиклем йылы кутлаганыгыз өчен. Рәхмәт һезгә. Рәхмәт һезгә. Хәзер достар, юбиляр өчен, килгән кунактар өчен Кыйгы районы егете, Башкортстандың халык Рәсәйдең атказанган артисты Рәвис Захитов йырлай. Баянда Рамис Хакимов. Günahdır
Рауис Захитов һәм Рамис Хакимов. Рамзия Ислам кызы, олы юлыгызның туданы, һеҙҙең нурлы күҙҙәрегеҙҙә, көләс йөҙҙәрегеҙҙә бер дә үҙенең эҙен ҡалдырмаған һәм Алла бирһа, киләсәктә лә ҡалдырмаһын. Һәр ваҡыт шулай нурлы, көләс булығыҙ. Һәм был гөлләмәләр, изге теләктәр, матур һүҙҙәр бүген тик һеҙҙең өсөн. Әмин Рамзия Ислам кызы ҙур кинәнес менән сәхнәгә бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе, Башҡортостан Республикаһының дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаты Амир Миңләхмәт улы Ишемғоловты һәм Башҡортостан театрдар эшмәкәрҙәре союзының беренсе урынбаҫары Хөрмәтулла Ғәззәли улы Үтәшевте саҡырам. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, хөрмәтле Рәмзия Ислам кызының дуҫтары, туғандары, яҡташтары, бөгөн шундай матур тантанаға йыйылғанбыҙ. Әлбиттә, һеҙҙең тормошығыҙҙы бөгөн беҙҙең бөйөк Башҡорт дәүләт академия театрыһы әлбиттә күреп булмай. Күҙ алғанда, мин үҙемдең тормошомда, студент ваҡытта, комсомолда эшләгәндә, шул ваҡытта, студент ваҡытта беҙҙең студенттар әйтәдер гайны. Әмир, тауышып бир әле, ошо театрға билеттарҙы нисек инергә була икән тип әйтәдер гайнылар. Ғүмерҙәр үтте, телевизорлар, интернеттар килеп тыуҙы. Төрлө мөмкинлектәр халыҡтарҙың килеп тыуҙы, театрлар яңлап барлыҡҡа килде. Ваҡыттар үтте, һәм дә театр шундай әһәмиәтле, халыҡҡа хеҙмәт итеүсе театр үҙенең бәҫен юғалтманы. Шундай матур, ышаныслы, шундай беҙҙең актерлар бар да. Ә хәҙерге ваҡытта миңә килеп әйтәләр, һин бит Алиханов белән ҡоролтайҙа бергә эшләйегеҙ. Билеттар алып бирешергә ярҙам ит әле тиеләр бөгөндә. Шуға беҙ уйлайбыҙ һәм дә хурланабыҙ шулай бөйөк беҙҙең театрыбыҙҙың, халҡыбыҙҙың шулай тарихын, телен һаҡлап ҡалыуҙа төплө урын алып торғанда ҡалған өсөн. Һәр ваҡыт шулай биналарыбыҙҙың, залларыбыҙ һәр ваҡыт шулай түбәл халыҡтар белән була бөгөнгә.
Hürmetli Remziye İslam kızı. Rüksat ettiğiniz bütün dünya başlıkları kurultayı başkarma komiteti isiminden hizzi maktav gramata bilen böleklerge hem de hizge aldağı turmuşuğuzda icadi yumuşlar isenlik hağlık dilerge hem de aldağı turmuşta hizge şulay bəxitli qırsay bəxitli ölesay bulup turmuşuğuzga motor qırab halkımızga şulay tilbiz buhun tip ilibiz buhun tip aldağı turmuşuğuzda işlev yönelişinde uğuşlar tileybiz hizge hizin hamak bizin şulay aktörlerimiz bulganda elbette Başkurt halkı hem anın dili, tarixi buğan bar hem bulasak. Bizim buna yanı Meskede sıkkan Başkiri деген яңа китап бар. Шулай халык безнең ихлас күңелдән бездән һәр вакыт бүләк итәбез, халыкка таратабыз. Безнең халкыбызның шунда бөек тарихи язылган ошо китаптыла бүләк иткә килә. Хөрмәтле дуслар, менә 1 март көне Башкорт гаиләһе без игълан иттек. Һәм менә быелгы елда да гаилә туган тел хаксыгы дигән шундай матур кисәбезне үткәрдек без бүген. Бұл кисәне үткәргәндә төпле урын алып торды ошо безнең актер театрлары. Шуга уларның ошо театрда гына алар үзләренең эше белән булып калмайлар. Халкыбызга хезмәт итәләр, икенче режиссер да булып алар хезмәт итәләр, вечерларда апарлар һәм төпле халкыбызның тарихын һәм аның теле хакларда төпле урын алып торалар. Шуга мен театрды бүтән башкортлар курултайы исеменнән ошо мактау грамота һәм бүләкләргә әйтәм. Алекс Закировичка бирәйек, мен әле һезгә бирәйек микән? Алекс Закирович бармы? Рәхмәт шулай бергә булайык, бердәм булайык. Рәхмәт сезгә. Матур кисә белән сезгә. Зур рәхмәт сезгә. Hürmetli Remziye İslam'la hede Başkursal Respublika'nın Teatrlar İşmekarları Sayuzu isiminden Kurkem yubileyiminden kaynar kutlayımız. Hed buna niseme yıllar işlev başında teatrımızın danın көтәріп, республика буенса гына түгел, башка төбәкләрдә дә Башкорт театрының данын күтәрдегез һәм күтәрәһегез. Әлбәттә, бұл Yıllar içinde nindey gine roller atkarılmagan. Ol dramahala, tragediyahala, külkülü, yırlı, moңлы. Buna bugünkü kisenin birinci bölümünde bir gördük. Türlü rolga, türlü suretke inip, nindey gine rolde bulağına karamaktan onu yerine yetkirip, ödegizgine khas bulgan matur юмор менән аткарагыз һәм Алла бирһә киләсәктә дә театрыбызның данын шулай күтәрергә һәм үстерергә язһын. Һеҙҙең бына ошо күрһәткән хеҙмәттәрегеҙ өсөн Башҡортостан Республиканың Театрҙар эшмәкәрҙәре союзы һеҙгә Станиславский исемендәге көмөш медаль менән бүләкләй. Yılmayıp qara
Яқтыр әзәңгәр күген Кояш болып күктәрімеді Хин балқыйын хин бөгін Қайғас қашын үріне күден Бұл янымда келдейін Güzelim him atırım him İkini günahıyım Kıyas başın hürme kudem Bul yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkini günahıyım Kadir bu dünyalar Yaşap da bulmak gerek Hükümlü bulgan yüzünden Nurlar turra bırakır Kıyas başın hürme kudem Bu yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkine günahı Sırlıların şayandayım Yine yoktur dingder Zifa bulgan bu yanından Günleşte seske gülden Kıyas başın hürme kudem Bu yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkine günahıyım Kıyas başın hürme kudem Bu yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkine günahıyım Kıyas başın hürme kudem Bu yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkine günahıyım Kıyas başın hürme kudem Bu yanımda geldeyim Güzelim him atırım him İkine günahıyım Güzelim him atırım him İkine günahıyım Артур Кунакбаев. Артур Кунакбаев. Рәмзия Исламовнаның ижад биографиясында Галиаскар Камал исемендәге Татар Академия драма театры айрымса зур урын алып тора. Чөнки 1971-75 елларда улар тормыш иптәше күренекле драматург Башкортстанның һәм Рәсәйнең аткадыган артисты Илшат Халил улы Йомагулов менән бергә Казанда Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия драма театрында эшләйләр. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, рәхим итегез һәргә. Рәхмәт. Сәлам, уфалылар. Сәлам нурлы Казаннан. Менә бүгенге кичәдә Рәмзия турында ис китәрлек матур сүзләр сөйләделәр. Аның тормышын да әйтеп киттеләр, иҗатын да. Менә Рим алып баручы яшь кыз әйтеп китте. Рәмзия апа яшь чагында ниндирәк булды икән ул дип. Рәмзиянең яшь чагын без беләбез инде аны. Әле менә кичә театрда мин Равил Шәрәфиев дигән мәшһүр артистыбызны очраткач, Рәмзиягә барасың икән, сәлам әйтте. Булан баласы иде ди.
Biz менә театрга килгәндә, әле мине студент чагында мин аның артыннан нәркәсне уйнау бәхетенә ирештем. Илшат агайга да бик зур рәхмәт, авыр туфрагы җиңел булсын. Менә шушы вакытта килеп кергәндә без студентлар, мин бигрәк тә куркам, шул вакытта иң беренче Рәмзия миңа карата Рәмзиянең җылылыгы, аның ярдәмлелеге миңа ничектер Рәмзиягә тартылдым мин. И шушыннан Рәмзиягә якынлашып дус булып калдым. Мин ул горурланам дуслык сүзеннән. Менә ул яшь чакта, менә ваемсызлык, матурлык, кайгысызлык, менә шушы театрыбызның, тормышыбызның иң матур вакытында сәхнәдә Рәмзия белән, театрыбызда Рәмзия белән үтте. Без барганда, әлбәттә, Рәмзия татар театрының сәхнәсен тоткан кеше, героин артыннан героин уйнаган актриса да иде. Аны бигрәк тә Марсилә ярата торган иде, Сәлимҗанов. Шушыннан соң менә шушы дуслык, менә мин әйтер идем, дуслык бар шын дуслык дигән изге сүз. Була дуслар күп, шын дус була бер-ике. Менә ул шын дус бер вакытта да сиңа хыянат итми, сиңа авырлыкка китерми, сине кайгы хәсрәтләрдән саклый, тормышның опыры булып тора. Менә шуңа күрә шушы яшьлектәге матур мизгелләр тормышыбызның матур мизгеле булып гомер буе безне алып барды. Менә рәхмәт сиңа, Рәмзия. Шушы дуслыкны саклаган өчен мин менә аптырыйм. Кыйгы әле кая менә Чиләбе ягындагы бер башкорт кызы, Татарстанның Болгар янындагы бер мишәр усалавыннан чыккан кыз, безнең арада каян килеп чыкты ул дуслык. Менә шуңа гомер буе уйлыйм, җавап бирә алмыйм. Шуннан да Рәмзия, рәхмәт сиңа, тагын бер кайт. Безнең артистлар сине онытмыйлар бер вакытта да, хәтта тамашачылар бар әле сине истә тотучылар. Менә шу бүлекне бирим инде баштан. Театр бирде мана. Микән нәшәсең бу? Бик кичкенә. Бу сабын кибетеннән әйбер алатыгы сабын. Микән инде сабын. Розия апа борчылма, кичкенә булса да төшкенә диделәр. Бу театрдан. Инде Рәмзия менә бу кичкенә генә әйбер. Бу безнең дуслык билгесенә печать суга торган, печать бу диге, мөһер суга торган. Менә югалтмыйча мине. Рәсәйдең аткаданган Татарстанның халык артисткаһы Рузия Мөтигуллина һәм безнең якташыбыз Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисткаһы Гөлсем апай Исәнгулова. Рәхим итегез, Гөлсем апай. Илшат агай безнең детдомдан чыккан егет ине ул. Ул театральный училищене бында бетергәс, уйнай башлаган кеше ине әле, Мәскәүгә баргансы, без килеп көндезге спектакльләргә кычкырып утыра идек. Илшат агай, Илшат агай, Илшат агай дип аптырап кала иде ул теге. Һәр якшәмбе көндезге спектакльләренә без операга ла, балетка ла һәм подвалдагы Курсак театрына ла йөри идек. Драма театрына барының да исемнәрен дә белә идек. Шул вакытта Илшат агай эшләп ятканда бер заманды безнең хәзер мин безнең дип әйтәм инде, Камал театрының баш режиссеры Сәлимҗанов Ричард өсте куярга йөри. Шуннан Илшат агайды сакырган уйнарга Камал театрына. Илшат агай килде, ул татар телен белә икән. Ияреп килгән Рәмзия. Без инде булай гына килгәндер инде, китер инде дип тора бара Марсил Хәкимович әйтә, юк ди, ул да артистка буларак уйнаясак ди. Мин куркып калдым, әйтәм. Сепси башкорт кызы, ничек әйтәм татар телен белдер икән ул. Минең үземә бик авырга туры килде. Шуңа күрә мин теге үскәндә гел Сепси башкорт авылында үстем, балалар йортына килдем, тагын башкортлар, теге башка кешеләр белән теге мөнәсәбәтләр юк. Шуңа күрә татар телен минең ишеткәнем юк иде. Булмайтам, Рәмзия нишләр икән инде хәзер. Шуннан карайым, бу татарча һөйләшә башланы. Һәм шактай әйбәт һөйләшә башланы.
Шуннан нәркәсті ойнап ебәрді, тикшіріп отырам әйтәм, бірәр ерде ялғышмас мекен деп. Yok, шиста үйләші, сұққын сұқмай әйтәм. Yok, аптыраш болды, менің өзімісін асыш болды. Ойнап кетті, ис кеткіз. Кішілер, тамашасылар біле башладылар. Ана Башқұртстаннан келген нәркәс деп ертәлер енді оны. Бына шолай башқұрт қызы келіп, вақытты сағына болғалар да, өзін ханатмайынса, шип-шиста татар тілінде, әлі ол нәркәсігіне ойнаманы, башқа рөлдерділер ойнаны. Хедірмейінсе, бек ғұрыр келіш кетіп та барды. Шуңа көрі құрметібіз бек зор. Барыбыздың да біздің шепкисілер қайттық. Бізден қайттылар үфі театрнала. Олар да яша әлі бек матур-матур рөлдер ойнайын. Сәләмәтлігің Аллаға шүкір. Балаларында әйбәттер. Bir hele iştilerdiler. İştilerinin kavuşun eydet. Allah'a şükür. İsen hava bol. Eli biz ölürge yayınmayız. Mine hiken tula bu yıl. Buna hiken tula diyor. Korak değil. Aktrisa. Şuna göre men tuğan yerimde hağınıp kaytam. Granitsini ötüge menin közüme yaşlar kile. Barbar ilin özündeki olup kalayken. Kaydağına olsan da. Buna hine berekegine bir iktelik olsun. Bizden kilevgiz bakın. Şahlık. Rahmet Gülsüm apay, rahmet. Bana eli vazmonçlarım bir zor kup. Tamaşasılarda heyindir. Rahmet Gülsüm. Әғадыр сығышты давам етәбіз. Театрдың Камал театрының яш талантлы артисі Раил Шамсуаров ерлай юбилярға өдінің бүләгін. Сәмсіз, қайырлы кештер. Nindi yemle beznen güzeller Tuşelgenler yumuşak hatfeller Oluşacaklar yaşar gülenler Yaşlıgını hatırlatarlar Yaşlıgın deyip üzülüp jırlar idim Üzülüp jırlayıp durğanla jır bulsa Yaşlıgına yügürüp kaytar idim Yügürüp kayta turğanla yol bolsa Yaşlıgının ötüp gitüven Kuşlar gitüvene dingelim Gitken kuşlar yazan
тұрғанла yol болса кири қайта тұрғанла yol болса. Бик зур рахмат сезгә юбилейгез белән. Үзегезгә олы рәхмәт, ян дусларыбыз, кан кардәшләребез. Башкорт студияһын дигәндә мин 8 генә класс бетергәйнем. Шуңа күрә Рифкат ага Фәйзи мине көсләп ебәрде татар студияһына. Татар студияһында уку үзе ул гына түгел, Мәскәүдә Hind целый университет карап укып кайтасың дип ебәрде, ул ебәрүче булды. Но өйрәндем мин татар теленә һәм эшләрнең иң уңышларын эшләнем. Башкортларга кызыллык китермән. Рәхмәт сезгә, йылы теләкләрегез, матур һүзләрегез өчен. Рәхмәт татар дуслар, бuna күпме серләр асылды. Рәхмәт сезгә зур. Шул тиклемдә һәр вакыт яшь матур булып калуыгыз өчен рәхмәт. Сезгә рәхмәт Рәмзия Ислам кызы, яшь матур булып калганыгыз өчен. Абына мин инде үз сиратымда тагыла бер ян достарыбызны Өфе дәүләт Курсак театрын сәхнәбез түренә сакырам. Рәхим итегез, хөрмәтле кунактар. Башкортстаныбыздың ғорурлығы Рәмзия. Халқыбыздың хазинасы Рәмзия. Күктәр нуры менән яктыртылган гәүһәр рухлы Рәмзия. Безне бында олы ихтирам тойгыһы, хөрмәтләү һәм рәхмәт хисләре сакырды. Ул йөрәк сакыруы, халкыбыздың батыр йөрәкле, матур йөрәкле кызы, талантлы сәхнә әлиһәһе Рәмзия Ислам кызы. Ниндәй бүләк һеҙгә бөгөн? Әллә ҡояш,
кымытлы әйбер бүгін һеҙҙе матурлайҙыр. Әйҙә ҡағылмайыҡ айға, ҡояш булһын кешеләргә. Яҡты нурын һибә торһон һеҙҙең кеүек ишеләргә. Һеҙгә бүләк ошо театр, һеҙ яратҡан сәхнә юлы. Бүләк тә шул, теләк тә шул, аяҙ булһын һеҙҙең ғүмер. Бәхетлеһең оло йөрәгең менән, йәшләй һөйгән йәрең, бәғерең менән. Яҙың, йәйең, көҙөң, ҡышың менән, баҡсала һайрар ҡошоң менән. Һин бәхетле ҡайындарың менән, туған яғың, туған театрың менән. Бәхеттәр өҫтөнә бәхетлеһең, ҙур тәүфиҡлы балаларың менән, ейәнсәрҙәрең һәм ейәндәрең менән. Юғалмаһын йондоҙ юлдары, күрелмәһен күктең нурҙары. уйҙарығыҙ булһын гел ая, Хистәрегеҙ булһын юғары. юбилейығыҙ менән Рәмзиә Ислам ҡыҙы. Хөрмәтле коллегаларга, Башҡорт ҡурсаҡ театрына үҙебеҙҙең оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Беҙҙең хөрмәтле Рәмзиә Исламовна шулай үҙенсәлекле ҡотлауыбыҙ өсөн. Рәхмәт. Сәхнәлә Рәмзиә Исламовнаның балалары, ҡыҙы, Мәжит Ғафур исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы Айһылыу Йомағолова, улы Башҡортостан киностудияһы режиссеры Айсуаҡ Йомағолов, ейәнсәрҙәре Айназа, Анья, Алтынай, Дилбәр, ейәне Асҡар һәм иң бәләкәй ейәнсәре Гәүһәр сәхнәлә. Рәхим итегеҙ сәхнәнең түренә. Әсәй, һиңә Аллаһ Тәғәлә барыһын да мул итеп биргән. Ул рухи ҡеүәттә, ижади һәләттә һәм олы мөхәббәт һыйҙырырлыҡ йөрәктә. Менә шул мөхәббәтеңдең ҡыҙыу һәм наҙлы нурҙарында беҙ балаларың да, ейәндәрең дә, коллегаларың да, тамашасыларың да иркәләнә. Бөгөнгө менә шул юбилейң тантанаһында беҙ һиңә бер әйбер генә теләр инек. Менә тамашасыларҙың да теләктәренә ҡушылып, күп йылдар тағы ижад итеп, беҙҙе яңы образдар, яңы ролдәр, яңы шиғырҙар менән ҡыуандырып тор. Рәхмәт, балам. Менә улымдың да һиңә шиғри ҡотлауы бар ине. Ҡәртнәкәй, ҡотло булһын туған көнөң, бәхетең килһен үрелеп. Ҡыуаныстар ғына юлдаш булһын, йәшә шатлыҡтарға төрөнөп. Инәй, Айсуақтың һүҙҙәренә ҡушылам.
Һине туган көнең менән ихлас күңелдән котлайбыз. Бұл бүләк булды инде, аңлаһагыз. Без аны 29 ноябрь бүләк иттек. Һин ысынлап та талантлы кеше, бөтә яктан да. Һиңә һаулык, иҗат, илһам, матурлык. Рәхмәт һиңә. Рәхмәт һеҙгә, балалар. Зур рәхмәт. Әйе, Рәмзия, һин бәхетле. Иян сәрдәрең менән. Анау роза сәскәһен ҡарағыҙ әле. Уф, үләм. Тфу. Рәхмәт һеҙгә, балалар. Зур рәхмәт. Хәҙер, хөрмәтле тамашасылар, Илшат Хәлил улы Юмағылов һүҙҙәренә композитор Илшат Яхин яҙған, ижад иткән йырҙы Шәйхзада Бабич исемендәге йәштәр премия лауреаты Артур Кабиров башҡара. Рәхим ит, Артур. Üleştimde dostlarıma durup kaldım yapayalnız. Şemim hündü ustarımda. Yangıdılığım ukep ilay, Amlauсы yok minem yendi. Bütənəmə yırğılı qalğan, Tuxtar kövük dünya yeme. Yoxunməgən ışanısın, Yoğaltıvda tabışlarım, Ümitlərdin sattıları, Tuğandırdı yaşın udu. Uqdın davul yürümeler, Satına yaşın yayılır düzdür. Önüdü yattan dağlardılar, Aktarırlık davul küssün. Ümitlerim sattıları, Tuğandırdı ilham utan. Utlu davul ışanısın, Yoğaltıvda tabışlarım, Yoxunməgən ışanısın,
яшен утын. Юкунмәгән шанысың, югалтыуда табыштарым, өмөттәрем саткыларым, тугандырды яшен утын, тугандырды яшен утын, тугандырды яшен утын. Артур Кагиров. Юбилейный Рәмзия апай. Рахмет. Рәмзия Хисамовна, хәзер сәхнә безнең турына һеҙҙең курсташтарыбыҙҙы саҡырабыҙ. Шулай итеп, рәхим итегеҙ, Рәмзия Исламовна бергә институтта уҡыған курсташтары. Рәхим итегеҙ. Залдан да сығыусылар бар. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Рафаэль Габдрахимович, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Бына бит йәш егеттәр, ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ, кем ҡыйыу курстан, кем староста курсы? Әйҙәгеҙ. Безнең яраткан курсташыбыз Рәмзия. Һин ошо изге сәхнәгә һавала атылған яҡты йондоҙ булып килеп аяҡ баҫтың да шашынып ижад иттең, ашҡынып ижад иттең. Һинең ижадың менән без һоҡланабыҙ, һинең үҙеңде яратабыҙ, һинең менән ғорурланабыҙ. Һинең ошо туған сәхнәлә ижад иткән бик күп образдарың безнең тамашасыларыбыҙҙың күңелендә, йөрәгендә әле лә матур урын алып торалар. Ә инде һинең безнең уҡытыусыбыҙ Илшат ағай менән ижад иткән беренсе образың Нәркәс, ул спектакль тарихҡа инеп ҡалды. Ул театр тарихының биттәренә алтын хәрефтәр менән яҙылған. Ә һин инде ижад иткән Нәркәс, ул халҡыбыҙҙың тарихына инде. Сөнки ошо көндән башлап һин беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар исемлегенә, атамаһына тағын да бер матур исем, Нәркәс исемен бүләк иттең. Ошо көндән башлап беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарға Нәркәс дип исем ҡуша башланылар. Бына ул һин сәбәпсеһең. Шундай гүзәл, матур исемгә без һине яратабыҙ, ижадың менән һоҡланабыҙ. Һиңә тағын да матур ролдәр, ижад теләйбеҙ. Оҙон ғүмер һиңә. Нейін итәрбіз, фуршыттан итәрбіз, яраймы? Зур рәхмәт, курсташтарым, һеҙ булғанға мин бармын. Рәхмәт. Шул тиклем матурһығыҙ, олматһығыҙ, һөйкөмлөһөгөҙ, кәрәкһегеҙ.
Бана исмаһам асын курсташтар дәррәү сыгып үзләренең хис-тойгылары белән уртаклаштылар. Безнең юбилярыбызды Башкортстандың халык артисткаһы Светлана Хакимова котлай. Рәхмәт итегез сәхнәбезнең турына, Светлана. Хөрмәтле Рәмзия Исламовна, юбилейгыз котлы булсын. Һезгә тодалык, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыктар, ижади уңыштар. Сәскәләр кеүек ҡар яуа, хәтерләтер йәмле май кисен, шомлы сәскә аҡҡан туғайҙа, йөргән икәү нур кисен, шомлы сәскә аҡҡан туғайҙа, йөргән юлдарыбыҙ шул кистә, айырылды төрлө яҡтарға, ә шулай ҙа иркәлегеҙ итә, алыштырманы яҡтарға, ә шулай ҙа иркәлегеҙ итә, Рәмзия апай, бәхет, шатлык, ижади уңыштар. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Рәхмәт, Светлана. Рәхмәт ҙур итеп. Рәмзия, хәҙер инде ауылдаштарыңды, классташтарыңды саҡырға ваҡыт етте буғай. Әйҙәгеҙ әле йүгереп кенә сәхнә түренә рәхим итегеҙ. Рәмзиәнең классташтары һәм ауылдаштары. Әйҙәгеҙ. Кем башлай? Әйдәгеҙ рәхим итегеҙ. Мин Рәмзиянең авылдашы ла, классташы түгелмен, мин уның апаһы. Ләкин
Оның класстары шул хәтлем бердән бер-бере менән дус, айырылышмайдар бер-берен, өфелә яшәйдәр. Осрашып торалар еш кына. Мин дә шуларга әйәреп йөрим, уларның тормышында кайнашам. Рәмзия, бүген Рәмзиянең көне, Рәмзиянең байрамы. Ул бернисә һүз оның турында әйтергә кирәктер. Мин аны бәләкәйдән беләм бит инде, апаһы булгас, ул бәләкәйдән үк лидер булды. Гел һәр вакыт алдан йөрүне. Класстары булгас инде, класста ла ул лидер була торгайны. Авылда ул иң сибәр, иң талантлы, иң әүзем, урысча актив була бит инде, иң актив кызыкайны. Ул шигырь һөйләргә булһынмы, ул йырларга булһынмы, ул биюдә әйтеп тораһы түгел, төрле скетч дип әйтә торгайны инде без. Ул күвәләк ролендә башкара торгайны, әбиләр ролендә башкара торгайны, оның рольдәре күп була торгайны. Менә һәм ул үзенчәлекле. Ул менә адактан уның үзенчәлекле кеше икәне. Лидер үзенең йөрәгендәгеһен асып халырга, бүтә кешегә таратырга, башкаларның күңеленә күчерергә матурлыктарын, йөрәгенең күңеленең матурлыгын. Менә шул теләк уны шул актриса юлына килтергәндер дә инде мөгаен. Нәйдәлә бына театрда уйнаганда ла уның рольдары уйнауы башка актерларның уйнауына һич кенә лә охшамаган. Ул бәләкәй генә рольләрдә ла бик күп әйтә. Тормыш менән бәйле. Ул минең һеңлем, мин уны яратам. Мин уга классташтары исеменнән, авылдаштары исеменнән киләсәктә менә һуңгы рольдәрен алып караганда гына ла әбидәр роле. Уның әбидәре максатлы, бик серьезныйдар, тәүфиклеләр, ояла беләләр, кишелеклеләр. Менә шундый әбидәрде ул теге сәрелдәп кенә йөргән, еңел генә әбидәрде уйнамай. Уның әбидәре лә бик көчле әбидәрде лә уйный ул. Менә киләсәктә мин ярар, әйе. Рәмзиягә киләсәктә исәнлек һаулык теләйбез бөтәһенең дә исеменнән. Театрдан айырылмаһын. Әле уйнарлык мөмкинлекләре бар дип уйлайбыз. Без тамашачылар инде без шулай дип уйлайбыз. Чөнки уны караганда рәхәтләнеп китеп уйнайбыз. Башка актердар аса алмаган яктарды кешенең күрәбез. Ул проблемаларды сәхнәдә үзенчә хәл итә бит инде. Шуннан тагын нимәләр теләйбез. Рәхмәт. Булды. Шуннан мин тагын минең тагын бер миссиям бар. Әмма бу Рәмзия аның нәйһелә бит талисманы ла бит бездә осыйрым тидәр. Әйе, прошу меня талисман. Сез кем бирәм хәзер? Минең тагын бер миссиям бар. Безнең Абзай авылы Кыйгы районында иң зур башкорт авылы. Мәктәбебез бик шәп. Менә һәйбәт кешеләр сыга. Талантлы кешеләр сыга. Шуларның береһе Екатеринбургта, безнең күбеһе шул Екатеринбургка китәләр инде. Екатеринбургтан бер агайбыз бар, Радиан агай Хизбуллин. Ул сакырылган, ләкин менә олы яшьтәрдә икәнгә итеп килә, шуның өчен килә алманы. Ләкин уның менә котлау хаты бар, мин шуны бик тә ишеттергем килә һәргә. Татарча сөйләнләр, башкортча сөйләнләр, хәтер русча. Уважаемая Рәмзия Исламовна, я с очень важным днем вашей прекрасной жизни, с юбилеем. Мы все твои односельчане с глубоким уважением относимся к твоему творчеству в театральном искусстве. Твое творчество возвышает и наши души, и мысли, и культуру в целом башкирского народа.
К большому моему сожалению, я не смогу стать участником торжественного вечера, посвященного вашему юбилею, но считайте, что я с вами и поздравляю вас от всей души. Желаю вам крепкого здоровья, дальнейшей деятельности во благо нашего башкирского театрального искусства на долгие годы. Мы, твои односельчане, тебя очень любим. Родион Агай Хизбуллин. Лиза апаға һүҙ бирәм. Бына рәхмәт минең ауылдаштарыма, классташтарыма, апайыма һәм барыһына ла. Бына безнең ошо бына Дамир агайга. Ул нефтяной институтта укыткан, зур безнең авылдан сыккан шәхес, профессор, укытучы. Шуннан бына Лиза апа Киямовна, безнең Мухаммеддинова кыз фамилияһы, Агадуллина иренең фамилияһы, Агадуллина булып, ул Башкортстанда бердән-бер Рәсәйнең халык укытучысы. Кадерле дуслар, һаумыгыз. Мин Рәмзиянең укытучысы. Бына бу сәхнәлә торган балалар, минең балаларым мине. Бүтәлә килмәгәндер әле. Бүген Кырыс табигатьле Башкортстандың төньяк көнсыгышы булган Кыйгы, Дуан районнарының бу сәхнәле байрамы. Безгә бындай байрам гелгенә тәтемәй. Бүген мин бик куанып килдем бу байрамга. Бу безнең өчен зур байрам. Табигатыбыз безнең Кырыс бу хала, халкы кырыс түгел. Халкы мөлаем, талантлы, эш яраткан, тогры булган дуслар белән халык бергә яшәп, шундый халык бездә. Без үзебез кыйгылар. 10 класты тамамлагас, 16 яшьлек кенә мин зур кешене пионервожат итеп җибәрделәр. Беренче кабат килгәс, абзайга директор әйтә, үзеңә ярдәмче тапты. Ярдәмче миңа бу председатель совета дружины була инде. Карап сыктым класстардан, бер бик мөлаем, үзенең галстугы кебек биттәре янып тора, күзләре янып торган. Шундый матур бер кызны таптым. Әйтеп үтте инде Зәкинә ул турыда аның кем икәнен. Әсәе укытучы, янәшендә генә тора, минең фатирымда янәшендә генә. Шул бала менән бына 60-нчы елдан бирле бына шулай бергә атлайбыз. Шуны әйтеп китәм килә. Беренче рольде бында түгел, мин биргәмен абзайда. Нинди роль икәнен әйтеп тормаyak инде. Әйе шулай ди. Миңа беренче кабат убырлы касык ролен бирдең ди. Калган үзе аңлайгыз инде. Но миңа ул убырлы касык ролендә түгел. Миңа ул гомер буена нәркәс ролендә калды. Рәмзияне мин шул хәтле яратам. Ни өчен дип әйтәгез? Мин инде 60 еллап эшләгән мәктәптә мин балалардан кемдән кем икәнен яхшы үзләштердем. Рәмзия ул тогры дус. Нинди вакытларың булмаһын, нинди авыр сактарың булмаһын, ул һәр вакытта дусларын ташламай. Ул туры хүзле, аның беләләр, иптәшләре бетәрле беләләр. Ул һәр вакытта кемгә авыр шул кешенең янында һәр вакытта. Бана мин һәр вакытта шундый укучыларымны яратам. Теге международный олимпиадага катнашканнарын түгел,
Бына шундай тоғры дус болып қалған, кіші болып қалған. Бына шундай оқушыларымды яратам. Шуның өсөн рәхмәт үстергән әсәйіне. Зәйтүн апа безнең бик яхшы укытучысы ине. Мин аның белән һәр вакытта дус булдым. Рәхмәт тамашачыларга, минең Рәмзиямды шулай үстергәнегез өчен. Рәхмәт театрга, минең Рәмзиямды һәр вакытны шулай курсалап, матур итеп сәхнәгә сыгаргандар өчен. Рәхмәт бөтәгезгә, һәр беребезгә шатлык килһен, тынычлык булһын. Шундый матур рольдәр уйнаһын минең Рәмзиям. Һиңә зур уңыштар алда. Рәхмәт Лиза, рәхмәт һезгә Лиза апай, рәхмәт Буритет. Зур рәхмәт, яма туда мирага иде. Рәхмәт Лиза апа. Тукта. Молодец. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунактар, һезнең өчен Юнир Куланбаев йырлай. Рәхим ит, Юнир. Рәмзия апай, юбилейіңіз міне. Һәр вакыт шулай матур булып калып. Яқар яйлар күдәр кыштар, мизгелдәр кевекенә. Улалар да китәләр шул, элгәре бер-беренә. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләндерәләр алмага. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләндерәләр алмага. Yoluşkan almalarga, күбәләктә кар ява. Ey гомерем нишләвең был, башыңа кайларга. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләнделәр алмага. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләнделәр алмага. Әгәр эшкән алмаларга, күбәләктә кар ява. Ей гомерем нишләвең был, ашыган кайдарга. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләнделәр алмага. Әлгенә ингәниле, шау сәскәләр ятларга, шул сәскәләр кайгырала, әйләнделәр алмага. Шул сәскәләр кайгырала, әйләнделәр алмага. Сәхнәдә Мәҗит Гаур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры коллективы. Хөрмәтле Олег Закирич, бүген һеҙгә рәхмәт итегез. Рәхмәт. Хөрмәтле Рәмзия Ислам кызы, моңа ниһаят безгә дә сират килеп етте. Һеҙҙе шундай оло байрамығыҙ менән ҡотларға. Бүгенге кисәлә тантанала һеҙҙең адреска бик матур, бик йылы һәм бик хаҡлы
матур һүҙҙәр әйтелде. Уларға өҫтәп шуны гына әйтәһем килә. Бөтә коллектив исеменән Башҡорт Академия драма театрының сәнғәтенә, уның тарихына, уның биографияһына индергән хеҙмәт өлөшөгөҙ өсөн, эшләгән эштәрегеҙ өсөн һеҙгә оло рәхмәт. Таҙа иҫән, һау сәләмәт булығыҙ. Балалар менән, йәнсәрҙәр, ейәндәр менән рәхәтләнеп, һау сәләмәт йәшәгеҙ. Алдағы көндә күпме Аллаһ Тәғәлә биргән беҙгә бергә эшләргә яҙһын. Ошо сәскәләрҙе беҙҙең хөрмәтебеҙ итеп ҡабул итегеҙ. Ҙур рәхмәт барығыҙға ла. Бына ҙур рәхмәт һеҙгә, ҡәҙерле дуҫтар, тамашасылар. Һеҙ һәр ваҡыт беҙҙе талпындырып йәшәтәһегеҙ. Беҙгә рух өҫтәйһегеҙ. Беҙ һеҙҙең өсөн генә талпынып сәхнәгә сығабыҙ. Һеҙ беҙҙең, нисек тип әйтәйем, илһам сығанағы. Рәхмәт һеҙгә, ҙур. Беҙ һеҙгә шунса үҙегеҙ биргән мәрхәмәтте өсләтә, бишләтә, унлата ҡайтарырға тырышабыҙ. Был беҙҙең һәр беребеҙгә шулай ныҡ һеңешкән. Һеҙгә коллективҡа менә минең барыһы килгәндәр, Аллаға шөкөр, 70 йәш ул, барыбер маҡтанырлыҡ йәш. Мин маҡтанам. Мин маҡтанам ошо йәшкә еткәнемә. Бына барығыҙға ла етергә яҙһын, уҙышырға яҙһын беҙҙең һәр беребеҙгә, бер-беребеҙ менән йәш буйынса. Һәм нисектер көстәребеҙҙе, ғәйрәтебеҙҙе, һөйкөмлөлөгөбөҙҙе, кәрәклегебеҙҙе һаҡлап алып ҡалырға яҙһын. Бына ошо бөгөнгө матур кисәлә мин Олег Закир улына ҙур рәхмәт әйткем килә. Бына ошондай матур осрашу бүләк итте ул беҙгә. Сөнки беҙҙең профессия шулай бит инде, күренеп тора ул. Һеҙҙең өсөн эшләнелә, сөнки бөтәһе лә күрә. Бына ошо күрә белгән кешеләргә беҙ барбыҙ дип һәр бер артистты матур итеп сығарып күрһәтә белә ул. Ролдәрендә генә түгел, спектакльдәрендә генә түгел. Ниндәй кимәлдә уларҙың мөмкинселектәре бар, ошонола. Һәм уларҙың ниндәй кимәлдә үҙҙәренең яратҡан тамашасыһы бар. Һеҙгә ҙур рәхмәт, Олег Закир улы. Шулай бына бөтә коллективҡа. Беҙҙең коллектив матур. Шулай бит. Был һеҙгә. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Барығыҙға ла. Хөрмәтле Рәмзия Исламда һеҙҙе тағы ла бер тапҡыр бөтә тамашасылар һәм коллектив исеменән ҡотлайбыҙ. Иҫәнлектә, һаулыҡта бергә эшләргә насип булһын. Рәхмәт! Ура! Рәхмәт! Хушығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, яңынан-яңы матур премьераларҙа осрашырға насип булһын, Аллаһы бирә. Хушығыҙ, дуҫтар.